Bayangkan situasi ini, kawan-kawan. Jam menunjukkan pukul 3 pagi. Anda sedang dibuai mimpi yang sangat indah. Tidur dengan nyenyak selepas seharian penat bekerja. Tiba-tiba, Anda terasa ada satu tekanan berat di atas dada, kemudian di perut, kemudian zap, ada tapak kaki kecil yang lembut, tapi beratnya mengalahkan seguni beras, mendarat tepat di atas muka Anda. Ya, si bulus kesayangan Anda sedang selamba membuat rondaan malam di atas badan Anda. Persoalannya sekarang, adakah kucing Anda buat semua ini karena sengaja nak balas dendam? Adakah mereka rosak atau error pada waktu malam? Atau sebenarnya ada message rahasia yang mereka cuba sampaikan kepada kita? Jangan risau. Hari ini kita akan rungkai misteri tingkah laku pelik haiwan kesayangan kita ini. Oh ya, sebelum kita mula, cuba tulis di ruangan komen di bawah, siapa nama si penjenayah berbulu yang selalu pijak Anda waktu malam tu? Sebelum kita masuk lebih dalam, kita kena faham dulu sedikit tentang asal-usul dan sifat semula jadi bos kecil kita nih. Kucing, walaupun nampak comel dan manja macam anak patung, sebenarnya adalah pemangsa yang sangat hebat. Dalam badan kecil berbulu tu, tersembunyi naluri seekor harimau. Secara biologinya, kucing adalah haiwan krepuskular. Maksudnya, mereka paling aktif pada waktu senja dan waktu subuh. Waktu siang, mereka akan tidur sakan sampai belasan jam. Tapi bila malam menjelma, masa itulah tenaga mereka memuncak dan bermulalah konser tik-dik-tik-dik di seluruh pelusuk rumah. Jadi, apabila mereka mula merayau dan menjadikan badan Anda sebagai tempat berjalan pada waktu malam, ia sebenarnya berkait rapat dengan naluri purba mereka yang tak pernah hilang. Mari kita lihat satu persatu sebab di sebalik perangai lucu ini. Sebab pertama kenapa si bulus suka sangat jadikan badan Anda sebagai lebuh raya pada waktu malam adalah kerana isu suhu. Ya, kita panggil ini sindrom tilam manusia bersuhu panas. Kalau Anda perasan, kucing adalah makhluk yang sangat obses dengan kehangatan. Pernah tak Anda tengok kucing Anda tidur nyenyak di bawah pancaran cahaya matahari terik di tepi tingkap? Atau mungkin mereka berebut nak duduk di atas kotak TV atau laptop Anda yang tengah panas tu? Perkara yang sama berlaku pada waktu malam. Suhu badan manusia secara puratanya adalah sekitar 37 darjah Celcius. Apabila kita berselubung di bawah selimut tebal, badan kita berfungsi seperti sebuah mesin pemanas automatik. Bagi seekor kucing, badan Anda yang sedang tidur lena itu adalah tempat yang paling premium dan eksklusif untuk memanaskan tapak kaki mereka. Apabila mereka mula berjalan perlahan-lahan di atas perut atau dada Anda, mereka sebenarnya sedang menyerap segala haba yang ada. Mereka tidak peduli pun sama ada Anda hampir sesak nafas, ditindih oleh bebanan 5 kilogram si oyen. Bagi mereka, selagi tempat itu panas, ia adalah hak milik mutlak mereka. Anggaplah Anda sedang berbakti sebagai alat pemanas untuk tuan putri Anda. Pernah dengar tentang konsep kop hak milik? Ini adalah sebab kedua yang sangat penting. Kucing sebenarnya mempunyai kelenjar bau yang tersembunyi di kawasan tapak kaki atau paw mereka yang comel tu. Bau ini sangat unik untuk setiap kucing dan tidak boleh dihidu oleh hidung manusia kita yang kurang sensitif ini. Apabila si bulus berjalan di atas badan Anda, memijak perut, dada, atau kaki Anda, mereka sebenarnya sedang merembeskan bau tersebut ke atas pakaian dan kulit Anda. Dalam bahasa mudahnya, mereka sedang meletakkan label, "Ini manusia aku, tolong jangan kacau," di atas badan Anda. Proses ini sangat penting bagi kucing untuk rasa selamat dan berkuasa di dalam kawasan rumah mereka. Walaupun Anda yang bayar sewa rumah dan beli makanan mereka setiap bulan, di mata kucing, Anda hanyalah sebahagian daripada harta benda berharga mereka. Jadi, setiap kali mereka berjalan di atas Anda waktu malam, itu adalah cara mereka memperbaharui kontrak pemilikan tersebut. Lucu kan?
Kita ingat mereka cuma nak berjalan, rupanya mereka sedang menandatangani geran hak milik ke atas diri kita. Seterusnya, mari kita sembang tentang waktu berburu atau naluri pemangsa mereka. Seperti yang kita bincangkan awal tadi, kucing sangat aktif pada waktu malam dan awal pagi. Pada waktu ini, naluri harimau jadian mereka sedang memuncak. Apabila Anda sedang tidur, kadang-kadang kaki atau tangan Anda akan bergerak sedikit di bawah selimut secara tidak sadar. Di mata seekor kucing yang sedang bosan di malam hari, pergerakan kecil di bawah selimut itu bukanlah kaki tuannya. Sebaliknya, ia kelihatan seperti pergerakan seekor tikus gergasi yang sangat menarik untuk ditangkap. Itulah sebabnya tiba-tiba mereka akan menerkam dan berjalan laju melepasi badan Anda. Mereka sedang dalam mode memburu yang sangat serius. Jadi, bila si Oyen berjalan terhendap-hendap di atas Anda, pastikan Anda tidak membuat pergerakan mengejut di bawah selimut. Melainkan Anda mahu kaki Anda menjadi mangsa gigitan cinta berdarah di tengah malam. Ini adalah satu permainan simulasi memburu yang mereka mainkan setiap hari tanpa Anda sadari. Sebab keempat ini pasti semua orang yang membela kucing pernah lalui. Misi mencari sesuap makanan. Bayangkan, mangkuk makanan si kucing kesayangan Anda telah kosong, atau mungkin masih ada sisa sedikit, tapi di bahagian tengahnya sudah nampak dasar mangkuk. Bagi seekor kucing, ini adalah satu darurat kecemasan bertaraf amaran merah. Mereka tidak boleh membiarkan perkara ini berterusan. Jadi, apakah cara terbaik untuk mengejutkan pelayan restoran pribadi mereka yang sedang berdengkur? Sudah tentu dengan berjalan di atas muka atau dada Anda. Kucing sangat bijak. Mereka tahu kalau mereka mengiau dari jauh, Anda mungkin akan buat tak dengar dan sambung tidur. Tetapi, tiada siapa yang boleh mengabaikan seekor kucing seberat botol air mineral besar yang memijak perut mereka berkali-kali. Berjalan di atas Anda pada waktu malam adalah cara komunikasi paling berkesan untuk memberitahu, "Bangunlah wahai hamba, perut saya sudah berkeroncong." Mereka akan terus berjalan ke hulu ke hilir di atas badan Anda, sehinggalah Anda bangun dan menuangkan makanan ke dalam mangkuk suci mereka. Satu fakta yang sangat kelakar tetapi menyentuh hati, ialah kucing kadangkala menganggap kita sebagai seekor kucing raksasa yang botak, kurang mahir berburu, dan sangat lurus bendul. Sebab kelima mereka berjalan di atas Anda adalah untuk melakukan pemeriksaan keselamatan atau wellness check. Kucing tahu Anda sedang tidur, dan mereka juga tahu bahwa tidur adalah waktu di mana kita paling terdedah kepada bahaya. Kadang-kadang, bila Anda tidur terlalu nyenyak dan tidak bergerak dalam tempoh yang lama, kucing Anda mungkin berasa sedikit risau. Manusia aku ni masih hidup ke tak nih? Mungkin itu yang bermain di pikiran kecil mereka. Jadi, mereka akan melompat naik ke atas katil dan berjalan merentasi badan Anda untuk melihat sama ada Anda masih bernafas dan selamat. Apabila mereka memijak Anda dan Anda memberikan sedikit respon, contohnya mengeluh atau bergerak, mereka akan berasa lega. Walaupun cara mereka ini sedikit mengganggu waktu rehat kita, niat mereka sebenarnya sangat murni. Mereka nak pastikan sumber makanan utama mereka, yaitu Anda, masih hidup dan berfungsi dengan baik keesokan harinya. Sebab keenam pula sangat berkait rapat dengan isu mencari perhatian. Coba fikirkan kembali rutin harian Anda. Ramai di antara kita keluar bekerja dari awal pagi dan hanya pulang ke rumah pada lewat petang atau malam hari. Sepanjang tempo itu, si bulus kesayangan Anda terperap di dalam rumah. Tidur sepanjang hari tanpa ada sesiapa untuk diajak bermain atau bermanja. Apabila malam tiba dan Anda mula baring di atas katil, itulah satu-satunya masa yang kucing Anda rasa mereka berpeluang untuk bersama Anda secara eksklusif. Mereka merindui Anda. Mereka tidak faham konsep manusia perlu tidur 8 jam untuk kekal waras. Apa yang mereka faham ialah manusia kesayangan mereka akhirnya berada di satu tempat yang tetap,
dan tidak bergerak ke sana kemari. Jadi, mereka mengambil peluang ini untuk berjalan di atas Anda, menggeselkan badan, dan meminta perhatian yang mereka tidak dapat pada waktu siang. Mereka mahukan belayan, mereka mahu Anda bercakap dengan mereka, dan memijak Anda adalah cara paling jelas untuk menjerit, "Hei, tengoklah saya rindu awak." Pernahkah kucing Anda bukan sekedar berjalan, tetapi berhenti di atas dada Anda dan mula memicit-micit badan Anda seperti sedang menguli doh roti? Ya, kita panggil ini making biscuits atau mengurut. Ini adalah tingkah laku yang sangat istimewa dan membawa maksud yang sangat mendalam. Semasa mereka masih kecil dan menyusu dengan ibu mereka, anak kucing akan memicit perut ibunya untuk merangsang pengeluaran susu. Tingkah laku ini dikaitkan dengan rasa selamat, kehangatan, dan kebahagiaan yang maksimum. Apabila kucing dewasa memijak dan mengurut badan Anda pada waktu malam, ini bermakna mereka berasa sangat selamat dan selesa bersama Anda, seolah-olah Anda adalah ibu mereka sendiri. Walaupun kadang-kadang kuku tajam mereka itu menembusi baju tidur dan mencucuk kulit kita sehingga pedih. Ketahuilah bahwa itu adalah tanda cinta yang paling tulus dari seekor kucing. Mereka sedang berada dalam zon yang paling bahagia. Jadi, tahanlah sikit sakit tuh demi cinta si bulus ya. Mari kita teruskan dengan sebab ke-8, yaitu isu laluan paling singkat. Perkara yang Anda perlu tahu tentang kucing ialah mereka sangat mementingkan kecekapan, dan mereka langsung tidak mempunyai konsep ruang pribadi atau personal space manusia. Bayangkan kedudukan katil Anda di dalam bilik. Katakanlah kucing Anda berada di sebelah kiri katil dan mahu pergi ke tingkap yang berada di sebelah kanan katil. Di tengah-tengah laluan itu, terbaringlah badan Anda dengan lenanya. Di minda seekor kucing, kenapa perlu berjalan jauh mengelilingi katil di bahagian bawah kaki, sedangkan ada satu jambatan daging dan tulang yang terbentang lurus di hadapan mereka? Ya, Anda hanyalah sebuah jambatan untuk mereka sampai ke destinasi dengan lebih cepat. Mereka akan selamba sahaja memijak muka, leher, atau perut Anda, seolah-olah Anda adalah sebahagian daripada perabot rumah. Jangan ambil hati kalau kucing Anda buat begini. Mereka bukan membenci Anda. Mereka cuma haiwan yang sangat praktikal dan malas nak berjalan jauh-jauh. Sebab ke-9 ini mempunyai unsur perlindungan diri yang berakar umbi dari genetik liar mereka. Di habitat liar, haiwan yang berada di kedudukan rendah akan mudah menjadi mangsa serang hendap. Oleh itu, kucing secara semula jadi sangat suka berada di tempat yang tinggi. Dari tempat tinggi, mereka boleh memantau seluruh kawasan sekeliling dengan mudah dan mengesan sebarang ancaman dengan cepat. Walaupun Anda sedang tidur di atas katil, badan Anda memberikan sedikit ketinggian tambahan berbanding permukaan tilam. Dada atau perut Anda umpama bukit kecil yang sangat strategik untuk dijadikan menara tinjau. Sambil mereka berjalan dan akhirnya berehat di atas Anda, mereka sebenarnya sedang melakukan tugasan pengawasan keselamatan bilik tidur Anda. Mereka pastikan tiada serangga aneh atau ancaman lain yang menghampiri Anda berdua. Jadi, selain menjadi tilam yang hangat, Anda juga sedang berkhidmat sebagai pentas tinjauan strategik untuk polis peronda berbulu Anda ini. Bangga tak jadi bukit sementara untuk kucing Anda. Sebab ke-10 ini selalunya menyebabkan ramai pemilik kucing mengeluh panjang. Isu pintu yang tertutup. Kucing mempunyai masalah besar dengan pintu tertutup. Bagi mereka, pintu yang tertutup adalah satu penghinaan kepada kebebasan mutlak mereka di dalam rumah. Jika Anda jenis yang suka tutup pintu bilik semasa tidur, tetapi membiarkan kucing Anda tidur bersama di dalam bilik, Anda pasti akan alami perkara ini. Pada jam 4 pagi, mereka tiba-tiba rasa nak keluar ke ruang tamu. Mungkin nak makan, guna kotak pasir, atau sekadar nak ronda-ronda. Bagaimana mereka nak buka pintu?
Mereka akan berjalan bolak-balik di atas Anda, memijak kepala Anda berkali-kali sambil mengiau kecil. Mesejnya sangat jelas. Wahai orang suruhan, tolong bukakan pintu ini sekarang. Dan bahagian paling kelakar? Kadang-kadang bila Anda dah bangun dalam keadaan mamai dan bukakan pintu, mereka cuma duduk di tengah-tengah pintu sambil tengok luar, tapi tak nak keluar pun. Memang menguji kesabaran betul perangai bos kecil nih. Tahukah Anda bahwa kadangkala kita sendiri yang mengajar kucing kita untuk memijak kita pada waktu malam tanpa kita sadar? Ya, sebab ke-11 adalah rutin yang sengaja dicipta. Kucing adalah makhluk yang sangat berpegang pada rutin dan tabiat. Coba ingat balik, adakah Anda pernah, walaupun sekali, memberikan respon positif apabila kucing Anda memijak Anda pada waktu malam? Mungkin Anda terjaga, kemudian Anda membelai kepalanya, bercakap dengan suara yang manja, atau lebih teruk lagi, Anda bangun dan berikan mereka sedikit snack malam. Kalau Anda pernah buat macam tu, tahniah, Anda baru sahaja memprogramkan minda kucing Anda. Mereka telah merekodkan dalam otak mereka bahawa jika aku pijak muka manusia ni jam 3 pagi, aku akan dapat belayan dan makanan sedap. Sejak dari hari itu, ia menjadi satu misi harian mereka. Kucing sangat bijak memanipulasi situasi, dan kita sebagai hamba kucing yang lemah sering tewas dengan kecomelan mereka, walau di tengah-tengah malam buta. Mari beralih ke sebab ke-12 yang sangat unik, yaitu kuasa penyembuhan kotak bunyi, purr. Kadangkala, apabila kucing berjalan perlahan di atas badan Anda pada waktu malam, ia bukan sekadar nak pijak, tapi mereka disertakan sekali dengan bunyi dengkuran halus atau purring yang kuat. Kajian sains membuktikan bahawa frekuensi dengkuran kucing yang berada pada tahap sekitar 20 hingga 140 Hz mempunyai kebolehan terapeutik yang boleh menyembuhkan tulang, mengurangkan kesakitan, dan meredakan tekanan. Kucing Anda mungkin sedang merasai sedikit tekanan atau tidak sedap badan, dan mereka cuba menenangkan diri mereka sendiri dengan mendengkur sambil merasai denyutan jantung Anda yang tenang. Atau dalam senario yang lebih manis, mungkin naluri mereka mengesan bahawa Anda sedang penat atau stres, dan mereka cuba menyembuhkan Anda dengan terapi frekuensi bunyi purr mereka. Ini adalah doktor pribadi berbulu yang sedang membuat rawatan ke atas Anda secara percuma di tengah malam. Terharu kan? Sebab ke-13 ini sangat relevan, terutamanya bagi kita di Malaysia yang suka tidur dengan pendingin hawa atau aircon yang dipasang pada suhu bak musim sejuk di Eropah. Suhu bilik yang terlalu sejuk. Walaupun kucing Anda ada bulu yang tebal, bukan semua kucing tahan dengan kesejukan aircon pada suhu 18 darjah. Hidung dan telinga mereka boleh menjadi sangat sejuk. Apabila mereka tidak tahan sejuk, mereka akan mula merayau mencari sumber haba. Dan di manakah sumber haba terbaik yang tidak berdawai dan sangat empuk? Sudah tentulah badan Anda yang sedang berselimut tebal. Mereka akan memijak-mijak Anda untuk mencari spot yang paling selesa, selalunya di atas dada, perut, atau betul-betul di celah kangkang Anda untuk memerap diri mereka dan mengekalkan suhu badan. Walaupun berat dan kadang-kadang buat kita krem kaki, ini adalah cara mereka bertahan dari kesejukan kutub utara yang Anda cipta di dalam bilik tidur tuh. Jadi kalau tak nak kena pijak, mungkin boleh naikkan sikit suhu aircon tuh. Pernah dengar tentang mentaliti kumpulan atau pack mentality? Walaupun kucing sering dianggap sebagai haiwan yang penyendiri dan sombong, mereka sebenarnya mempunyai ikatan kekeluargaan yang kuat dengan manusia yang mereka sayang. Sebab ke-14 mereka memijak dan berada di atas Anda adalah untuk menjaga anak bulus besar. Ya, anak bulus besar itu adalah Anda. Apabila Anda sedang tidur, kumpulan Anda, yaitu Anda dan kucing Anda, berada dalam keadaan yang lemah. Kucing Anda mengambil tanggung jawab sebagai ketua keselamatan rumah untuk menjaga Anda. Berjalan di atas Anda adalah cara mereka memastikan Anda masih ada bersama mereka,
dan mereka sengaja berada sangat dekat supaya jika ada sebarang bahaya datang, mereka bersedia untuk bertindak dan mengejutkan Anda. Mereka mengawal dan melindungi wilayah mereka, dan Anda adalah bahagian paling penting dalam wilayah tersebut. Ia adalah satu dedikasi yang sangat comel dari seekor haiwan yang beratnya tidak sampai separuh daripada berat kaki Anda. Sebab ke-15 pula melibatkan emosi kucing yang agak sensitif, yaitu isu tekanan, kerisauan, atau anxiety. Kucing sangat mudah tertekan dengan perubahan kecil di persekitaran mereka. Ada perabot baru dalam rumah, ada tetamu yang datang berkunjung siang tadi, tukar jenama pasir kucing yang baru, atau ada bau kucing liar lain di luar tingkap. Semua ini boleh membuatkan kucing Anda rasa tidak tenang pada waktu malam. Apabila mereka berasa gelisah dan insecure, mereka akan mencari tempat yang paling selamat dan menenangkan untuk mereka berlindung. Bagi mereka, Anda adalah benteng keselamatan mutlak. Berjalan di atas badan Anda dan melepak di situ memberikan mereka satu jaminan bahwa semuanya akan baik-baik sahaja. Sentuhan fizikal dengan manusia kesayangan mereka adalah ubat anti kemurungan yang sangat mujarab bagi seekor kucing. Jadi, jika si bulus asik mundar-mandir di atas Anda dan nampak gelisah, belailah mereka sedikit untuk menenangkan hati kecil mereka yang sedang gundah gulana itu. Ini adalah sebab ke-16 yang mungkin agak berbau secara literalnya. Bantahan dan protes terhadap kotak pasir atau litter box yang kotor. Kucing adalah haiwan yang sangat mementingkan kebersihan. Jika Anda terlupa nak bersihkan kotak pasir mereka semalam dan sekarang dah penuh dengan harta karun, kucing Anda tidak akan sanggup membuang najis di situ. Jadi apa yang mereka akan buat? Mereka tidak boleh WhatsApp Anda. Mereka akan pergi ke katil Anda, pijak-pijak muka dan perut Anda dengan agresif untuk mengejutkan Anda. Ini adalah satu mogok yang sangat serius. Jika Anda rasa kucing Anda memijak Anda dan kemudian cuba mengais-ngais selimut seolah-olah sedang menggali tanah, cepat-cepatlah bangun dan periksa kotak pasir mereka. Jangan biarkan mereka berasa terlalu terdesak, kerana jika amaran ini diabaikan, Anda mungkin akan menemui hadiah yang suam-suam dan berbau kurang enak tepat di atas tilam atau bantal Anda pada keesokan paginya. Mencegah itu lebih baik daripada mencuci tilam kawan-kawan. Sebab ke-17 sangat ringkas tetapi selalu berlaku. Bosan tahap maksima. Cuba letakkan diri Anda di tempat kucing Anda. Bayangkan Anda terjaga jam 3 pagi, mata terbeliang. Anda dah makan, dah minum, dan dah ketandas. Rumah pula gelap gelita. Tiada burung di luar tingkap, tiada mainan bergerak, dan semua ahli rumah sedang pengsan di atas katil. Anda bosan. Itulah yang kucing Anda rasa. Jadi mereka melihat badan Anda yang sedang tidur sebagai satu-satunya alat permainan interaktif bersaiz besar yang ada di dalam rumah. Bila mereka pijak jari kaki Anda, jari kaki itu tersentak. Bila mereka pijak perut Anda mendengus. Wah, sangat interaktif bagi seekor kucing. Mereka sebenarnya sedang mencari hiburan malam. Inilah sebabnya sangat penting untuk kita meluangkan masa sekurang-kurangnya 15 menit bermain dengan mereka secara aktif sebelum kita masuk tidur, supaya tenaga mereka habis, dan mereka pun akan tumpang tidur sekali bersama kita sepanjang malam. Pernah tak Anda terfikir bahwa bau badan Anda sebenarnya wangi bagi kucing Anda? Ini adalah sebab ke-18, bau manusia yang menenangkan. Kucing mempunyai deria bau yang sangat menakjubkan, jauh lebih hebat daripada kita. Kita mungkin rasa selepas seharian berpeluh, badan kita berbau masam, dan bantal kita mungkin ada kesan air liur basi. Tetapi bagi kucing peliharaan Anda, gabungan bau peluh, sel kulit mati, dan feromon badan Anda adalah aroma yang paling menenangkan di dunia. Ia berbau seperti rumah, keselamatan, dan kasih sayang.
Apabila mereka memijak dada atau muka Anda, mereka sedang menghidu bau nafas dan kulit Anda dari jarak yang sangat dekat. Kadang-kadang mereka sengaja tanamkan muka mereka di celah ketiak atau leher Anda. Ia adalah tindakan yang mencari keselesaan emosi. Bagi mereka, bergelumbang dengan bau asli pemilik mereka adalah satu kenikmatan. Jadi, janganlah rasa rimas. Kalau mereka suka sangat cium muka Anda waktu Anda tidur, anggap saja Anda adalah minyak wangi eksklusif mereka. Sebab ke-19 ini merangkumi segala-galanya, dan ia adalah tentang kasih sayang yang pelik, atau weird feline love language. Kita manusia menunjukkan kasih sayang dengan pelukan, ciuman, atau ucapan. Kucing, mereka tunjukkan kasih sayang dengan merenung Anda macam nak makan, menggigit perlahan tangan Anda, membawa masuk lipas separuh mati ke dalam rumah, dan sudah tentu, memijak muka Anda pada jam 4 pagi. Ini adalah bahasa cinta mereka. Mereka tidak dilahirkan dengan kemahiran untuk berbahasa manusia, jadi mereka menggunakan seluruh bahasa badan mereka untuk menyatakan yang mereka menghargai kewujudan Anda dalam hidup mereka. Walaupun cara mereka menunjukkan rasa cinta itu kadangkala menyebabkan kita tidak cukup tidur, mata lebam keesokan harinya, dan dada terasa senak, ia adalah niat yang paling ikhlas. Mereka mahu bersama Anda, walaupun ketika Anda sedang tidak sadarkan diri di alam mimpi. Cinta kucing ini buta, dan kadang-kadang agak menyakitkan secara fisikal. Sebagai kesimpulan untuk perangai bulus yang ke-20 ini, hakikat yang Anda perlu terima adalah Anda telah pun menjadi sebuah perabot pelbagai guna. Anda adalah tilam penghangat. Anda adalah alat pembuat biskut yang empuk. Anda adalah benteng keselamatan. Dan Anda adalah jambatan pintasan dari satu hujung katil ke hujung katil yang lain. Apabila Anda membuat keputusan untuk membawa masuk seekor kucing ke dalam hidup Anda secara otomatik telah menandatangani persetujuan terma dan syarat untuk tidak lagi memiliki hak ke atas ruang pribadi Anda sendiri, terutamanya pada waktu malam. Mereka akan terus memijak Anda malam ini, esok malam, dan malam-malam seterusnya. Terima sahajalah takdir Anda sebagai ibu atau bapa kucing yang setia. Lagipun, jujur cakap, walaupun kita selalu merungut bila tak cukup tidur sebab kena pijak dengan si Oyen, jauh di sudut hati kita, malam kita akan terasa sunyi dan tidak lengkap jika tiada bebanan berbulu tu di atas badan kita, bukan? Itulah pesona sihir sang kucing. Jadi, sekarang Anda dah tahu apa sebenarnya yang berlegar dalam kepala berbulu comel tu setiap kali mereka buat rondaan malam di atas badan Anda. Dari mencari kehangatan, nak pastikan kita masih hidup, sehinggalah protes pasal kotak pasir, semuanya ada maksud yang tersendiri. Walaupun kadang-kadang perangai tek-dek dorang ni buat kita hilang sabar dan mata lebam macam panda pergi kerja esok pagi. Tapi kita akui sajalah, kita tetap sayang dan manjakan si bulus ni bagai menatang minyak yang penuh. Mereka adalah penghibur hati kita setiap hari. Kalau Anda terhibur dengan video kali ini dan rasa relate sangat dengan perangai kucing Anda, jangan lupa untuk tekan butang like, kongsikan video ini dengan geng-geng pencinta kucing yang lain, dan pastikan Anda dah subscribe channel kami untuk banyak lagi video miau yang awesome. Sebelum saya habiskan video ni, cuba komen di bawah, dekat bahagian badan manakah kucing Anda paling suka pijak atau tidur waktu malam? Adakah atas muka, dada, atau celah ketiak? Jumpa Anda di video seterusnya. Bye.